Mar khe lengkha. Muski. Musukni bikhi bwswk khe sar. Wngkha mwkhwtwng rok kaikha hwnkhe mwkhwtwng kaima jaga rogo rikha hwnkhe bo belai hamo kaham. Chwng tabuk o gupor no si rekalai tonglaio. Wngkha khaiwi bosta bai khe kwnwi khe rekalai tonglaio. Gupor. English bai hino cow dung. Gupor bikhino bosta bai rekai tongo. Ang mwkhwtwng kaima jaga bari o rina hinwi lobia rok, sobai rok kaijak tei mogodam rok kaijak. Muski bari o rinani, ani bari o mwkhwtwng rok kaijak. Tini no kai rimani. Lengo markha. Tabuk thanglai tonglaio porikha eba exam center o. Tini last exam class 12 ni. Tripura Board of Secondary Exam ni class 12 ni. Tini paithakni bini yang ani kwkwi ni exam tini bini bo hwnkhe arts group nai poribo. Tini 18 March 2026. Tini nini subject tamo? Rastro Bigyan da kwlai? Political Science. Political Science bo emnono bini emang nukjak, bo college rogo Political Science Honours nai pornani hinwi. Bo emni Political Science hwnkhe ekdom twi hai pura sudu tabuk sina simi baki pura 11 no bo Political Science motamuti ekdom mane lecture rok rimani belai kaham. Bobishoto bo Political Science ni teacher wngwi mano, master degree nawi nugwi mankha na, chwng tabuk exam center o thangwi tongo. Proshno rok nukha hwnkhe bahai jani wngno naigwna, ang no Political Science hwnkhe ang sak baithangno kisa kwlai wngjago, porikha hwnkhe poriyani bagwi hwnkhe kutu wngjago da, hai da. Tabukno exam paidrop, exam pai thang tongo nogo eba kamio. Exam hada hamkha hinwi swngmani motamuti 80 ni jagao 70 above hai rok sao hinwi uansukjak. Haiphano sob no sibla. Tini bo tongthokjak tabuk hotel o mai cha twlangna ta. Hor khe ba hamjak khe ba. Desi tok bai chana kho hai da. Pun bahan. Pun bahan, pun bahan hai pun mwnamo desi se thogo, desi tok ta.